Buat Ayah Sukma juga, buat Bapak RT Rosid. Selamat malam dan selamat berjumpa. Dapat berjumpa kembali bersama Seni Lenong Setia Jaya Sampurna yang masih tetap di bawah pimpinan Bapak Sali Kumis dan diwakili bersama putranya yaitu Bang Rijal alias Bang AA. Alamat kami Jalan Sisi Bendara Soekarno Hatta, RT 05 RW 03, Desa Rawarengas, Kampung Benda Baru, Desa Rawarengas, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Para hadirin maupun para penonton yang berbahagia, pada malam hari ini kami akan mengambil sebuah judul cerita atau lelakon. Cerita ini atas permintaan dari tuan rumah yaitu Bapak Acip Ecing yang dia pinta sebuah judul cerita yang berjudul Nasib Si Bungsu Hidup Menderita dalam rangka atau tersiksanya nasib si miskin. Dan kami ulangi lagi, pada malam hari ini kami akan mengambil sebuah judul cerita atau lelakon atas permintaan dari tuan rumah, yaitu Bapak Acip Ecing, yang berjudul Nasib Si Bungsu Hidup Menderita dalam Kisah atau Tersiksanya Nasib Si Miskin. Di dalam cerita ini pepatah telah mengatakan, lain bumbu, lain masakan, lain kopi tentu lain rasa. Begitu juga cerita, lain panggung, lain sutradara tentu lain pendapatnya. Maka di dalam cerita ini apabila ada kesamaan nama bapak, ibu, saudara maupun kampung Anda sama adanya di dalam cerita ini yang kami bawakan pada ini malam, itu suatu kebetulan saja. Nah, bagaimanakah sepak terjangnya cerita ini? Tentunya sangat seru, sedih, penuh tetesan-tetesan air mata atau penuh perkelahian dari awal hingga akhir. Selamat menonton dan selamat menyaksikan dari awal hingga akhir, yaitu Nasib Si Bungsu Hidup Menderita dalam Kisah atau Tersiksanya Nasib Si Miskin. Gendang rajin amat. Kata gua tentara Israel keluar. Buset, tukang gendang rajin amat. Rame ya? Rame lah. Rame. Main di rumah orang tua. Di rumah Bapak Acip Ecing. Iya. Banyak temenan, ada dari PKLB, ada guru kita, Bang Guru Ayatika. Udah pada hadir, Bang. Hadir, ada Bang Jaya yang punya Lenong Sapu Jaya. Iya. Ada Bang Uki yang punya Gambang Romong Sabera. Buset. Ada. Ada. Iya. Alhamdulillah Bang dilemparin ntar juga. Oh, dilemparin duit. Bukan duit mah buat apa? Lah terus? Kolar. Buset coba. Iya, Ucok namanya. Baru keluar dari rumahnya. Sebelum si Ucok samper kawannya, kir pendapat apa jadinya? Anak pas nama Rohaya, anak pas nama Rohaya, anak lagu kucing banting dirinya. Anak pas nama Rohaya, anak pas nama Rohaya, bapak habis, anak lagu kucing banting dirinya. Sudah dilepas di badan saya Pak Abis, sudah dilepas di badan saya, masinglah masing bawa dirinya. Jalilah jali Jungjang Semarang, jalilah jali Jungjang Semarang, matanya jeli diambil orang. Baik, cukup rasanya bagi si Ucok. Saya tunggu saya punya kawan. Makan mie, makan mie gua. Ya, ceklok. Napas gua udah Senin Kemis. Lu datang bukannya bawa buahan lo. Buahnya pada busuk. Pada busuk. Iya. Begini, ceklok. Kedatangan lu gua tahu. Tujuan lu yang gua kagak tahu. Oh, jadi abang nggak tahu. Betul. Sekarang singkat. Gimana? Saya ibarat perahu sedang terdampar di pulau Pantai. Oh, Saya betul, mau minta pendapat kepada abang gimana ini? Oh, jadi ibarat kata lu pengen ngerokok, Nah, pengen makan. Betul. Jadi begini, Ceklok. Ya. Ibarat kata kita kan ada yang tua. Betul. Ibarat gua juga gua lagi kesusahan. Lagi kesusahan. Jadi begini. Ya. Kita kan ada yang lebih tua. Ada yang lebih tua. Jadi kita harus minta pendapat sama dia. Minta pendapat. Betul. Sekarang kita masih ada Sekarang. Berangkat, Pak. Ayo. Cacing gua. Mat. Oke. Ada. Jangan ketawa lu. Liatin gua. Ah? Oh iya ada matanya ya. Ya ada. Iya. Bener. Kedaung wetan. Kalau ngopi sama ketan. Kalau jalan selalu kewetan. Dangdan muka udah kayak setan. Orang jarak. Muka dicoreng-coreng udah kayak setan. Baik ini hari. Sebelum kawan samper ke tempat rumah tangga si Bunder. Gerakin pendapat bagaimana mestinya. Wah. Bedi lulut di padi maya. Pasti rumahnya. Rumah dia ya? Iya. Dia mau lagi menyendiri. Menyendiri? Betul. Gini dah. Iya. Keluar orangnya lu gebrak. Keluar orangnya. Iya, nggak usah ucap salam lagi. Iya, tunggu dah. Jangan berisik. Jangan berisik. Jangan berisik. Di rumah tangga gua setan. Ini bukan setan. Memedi. Udah panggil deh. Panggil. Iya. Siapa lu? Ah, gua nggak punya kawan seperti lu. Ah, awas. Bedi lulu. Senin Kemis, Ram Jadah. Siapa lu? Hah? Hah? Oh, mainnya di tempat rata bukan di cedok. Hah? Ya gua udah tahu. Buset. Iya. Bacok. Tembele amat lu Cok kalau pakai supir sampah. Kayaknya belum ngadu itu. Atuh tangan gua mau main bacok aja. Bang. Sial udah ngeluarin golok dia masuk. Bang Bundar. Mukanya mah serem. Ya. Ya. Napas dulu, tarik napas. Wait. Siapa lo? Buset nih, inian pengki. Saya si Ucok. Oh, si Ucok. Si Ucok. Cok. Wait. Innalillahi. Innalillahi. Hah? Atau enggak gua nama supir gua sampah. Main innalillahi. Emang gua udah 7 hari. Saya, ya. Gua ilah. Ngapain emang? Weh, di mari. Cok, wait. Lu punya ilmu ngilang? Ah, ngilang. Hah? Waktu saya punya ilmu hilang. Pantes lu gua selamanin. Ah. Gak ketahuan lagi. Oh, kalau saya mau punya ilmu hilangnya udah enak jasa. Lu punya ilmu ngilang nggak salah, lu punya utang reboan lu ya. Ah, udah besok Seninan ini. Giliran ditagih nyumput di kolong lu ya. Pakai disebut. Ai, Bang. Ada. Ya. Cok, wait. Gua udah tahu. Ah. Sampainya lu ke rumah tangga gua. Iya, betul, betul. Tapi gua belum tahu maksud dan tujuan lu. Oh, coba katakan di depan gua. Jadi ibaratnya abang nanya kepada saya tujuan saya datang ke rumah abang. Betul. Jadi begini bang. Iya. Si Ceglok datang ke rumah saya. Ah. Jadi begini. Mungkin kita udah 15 tahun kita kagak keluar dari goa ini. Jadi saya mau nanya antara satu persatuan kita. Ngerampok, begal, itu kan udah jadi perbuatan kita. Iya, iya. Jadi gimana? Begini, Cok. Iya. Ah, kalau masalah persatuan lu, Ah. memang pekerjaan kita sehari-hari. Betul. Di mana perapatan Simpang Tiga itu udah yang jadi bagian kita. Betul. Itu kan sehari-hari. Betul. Nah, Oh, sekarang begini. gimana Bang Bundar? Kita juga masih punya Ah, saudara gua yang dulu. iya. Ah, dia tuh namanya sekarang mah dia udah insaf. Udah insaf. Ah, Iya. nah sekarang sebelum kita dia tengokin, Ah, kita cari uang. iya, mungkin ibarat kata kita sekalian jalan ke rumah. Nah, Gitu sekalian kita cari. pelan-pelan kita jalan. Kapan hari, Bang? Sekarang. Sekarang. Ayo, saya Pelan-pelan duluan. kita jalan. Penjara gua kawal lo. Kecipir buahnya layu, kecipir buahnya layu, ijo daunnya jatuh di tanah. Ai kecipir ada buahnya layu, ijo daunnya Bang Barong jatuh di tanah. Dipikir-pikir Bang Ebong, jangan terlalu. Dipikir jangan terlalu. Adalah jodoh masa kemana? Hai makan sirih panah pinangnya, pinangnya ada Bang Gentong dibagi dua. Perkiraan kita udah sedikit. Tidur sendiri Bang Ebong bilang kapan senangnya. Tidur sendiri kapan senangnya. Tidaklah sama PRT Rosid tidur berdua. Kepiting menyapit kerang, metik limo jarang yang mateng. Pasang kuping dia terang, nesi sumo anak Serang Banten. Buset, gua baru ini ngeliat kopi sampai 2 kali. Kubis gua ketinggalan. Iya, Sumo sebutannya Serang Banten tempat tinggalnya. 15 tahun Sumo duduk menjadi seorang keamanan di Tuan Sedager Rosid. Maka hindari satu pikiran dua ingatan. Sebelum Sumo tengok dalam pekerjaannya gedor bumi, lempar tangan uji pendapat bagaimana. Capek-capek kerja. Sang bango. Sang bango. Sang bango. Kesenangan. Aduh, mati dah gue. Ompo jadi bajing di sini, Pok. Apa? Jadi bajing. Bajing tolol lu bego. Habis? Gua nggak bujang. Oh, ngebujang. Di Juragan Rosyid. Tua-tua ngebujang. Lah gua kalau kagak ngebujang kagak makan, tolol. Atau mendingan mati, Pok. Jangan mati mah anak gua satu lagi yang kawin belum. Anak Pok. gua satu lagi. Pok, Ah, Empo jadi ngok ngok ngok. Eh. Ngok ngok ngok. Plak tuh. Ah, plak tuh. Woi, udah napa dulu? Ngok. Woi, udah napa? Gua kapan ngomongnya? Aduh, napas gua sepotong-sepotong. Tolol lu bego lu, tolol lu, tolol lu, bego, tolol lu. Gua kagak tandakin sayang. Si Aseng kemana kali? Aseng! Di mana si Aseng? Ye, manggil-manggil orang aja jadi Iya. bujang. Aduh, Muda-muda pakai ngebujang. Pok, aduh. Pok, Ah, di bendara masih nerima bendara mah kudu pakai sejasa tolol. pakai apa? Sejasanya kayak orang-orang tuh. Ijazah. Ah, jasa. Habis? Kalau di situ mah udah nggak pakai ijazah lagi. Terus? Pakai KTP butek juga nggak jadi masalah. Emang ada KTP butek? Banyak orang yang pada berangkat ke Arabia, Oh, tuh Iya, orang-orang TKW di situ. betul. Gampang, Pok. Lah itu mah berat kerjanya. Lah berat bagaimana tibang kan pada bawa tas tuh, Iya. bawa koper apa. Empok tinggal ngeluar-luarin barang doang, Pok. Buset. Barang gua udah peot tolol. Apa yang mau dikeluarin lu? Macem-macem aja gua gedik pala lu benjol lu. Pok, katanya Empo janda emang, Pok. Ya janda baru 7 bulan. Ada duda. Jajalin doang kawinnya. Ada duda tuh, Pok, tuh, Pok. Hah? Itu tukang gambang duda. Lucu. Kawin gua nggak jajalin doang. Gerandong dateng. Gerandong. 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 Kuda kebo, kuda kebo. Kuda kebo. Ngomong apaan? Hah? Ngomong apa? Gerandong, gerandong. Emang di sini ngapain? Saya tanya. Hah? Kerja apa? Ngepel apa? Ini mah panggung, siapa jadi pel, Ci? Oh, dia panggung di pel. Itu mah keren. Apanya? Oh. Emang bujang goblok. Iya, emang bego ya. Keren. Bego. Iya, emang bego ya. Ji, berani jasa. Panggung di pel, ini mah panggung. Di pel. Dasar bujang bego. Bego. Makan nasi jadi kentut. Ih, apa? Di, enak jasa kalau ngomong. Ci berani amat sama anak majikan. Ci. Saya Bu. Telat. Apa? Apa mau apa? Hom, apaan tadi? Homrat, homrat. Nih sini, ayo ilahi gua mah baru ini gua punya bujang kayak gini jasa ya. Insyaallah. Apa itu? Kenapa? Kencing. Ah, ya ilah. Coba. Iloh. Nih saya ngomong nih. Nih diam sini diam. Diam. Ya. Nih, ya mumpung mama belum bangun. Ay, salah lu gua. Gua juga kaget. Wah, ya, bujang begini jasa ngelunjak jasa kata gua mah ya. Atuh gua sampai kaget. Tabok, tabok, Aduh, tabok, goblok. tabok, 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 tabok. Ya. Apa? Duh ya Allah. Nih sini nih. Jauh ya. Nih mumpung mama belum bangun kita hiburan yuk. Ada ya ada yang nyawer ya. Kalau nggak ada yang nyawer lu turun sono ya. Nyari duit. Ya. Awas lu nggak turun juga sama gua malu ya. Ya ntar gua turunin sama gua tinggal ngelengkar di situ doang. Ya, ya, goyang ya. Yuk. Udah lu ngoceh melulu kata gua mah. Yuk kita hiburan ya. Mumpung mama belum bangun. Iya, buat Ali Bewok Production, Mineral Water Channel. Oh, ada, saya rasa dapet ya. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali di kota Surabaya. Alah, belum berapa lama saya duduk dengan bimbang, datang kawan saya, itu dia orangnya. Mari, mari, mari kita pergi ke Tanjung Perak, pesan satu taksi, kita soraklah bersorak. Goyang, sini goyang. Tanjung Perak, tepi laut, siapa suka boleh ikut, bawa gitar keroncong priuk, jangan lupa bawa anggur. Tanjung Perak, tepi laut. Asik. Apa? Bukan, mama masih tidur. Enggak, ah udah. Enggak, mama masih tidur. Ya, kita goyang aja yuk. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan bimbang, datang kawan saya, itu dia orangnya. Mari, mari, mari kita pergi ke Tanjung Perak, pesan satu taksi, kita soraklah bersorak. Tanjung Perak, tepi laut, siapa suka boleh ikut, bawa gitar keroncong priuk, jangan lupa bawa anggur. Tanjung Perak, tepi laut. Iya aja ya, habis. Spesial buat Bapak ya. Terima kasih. Tuh dapat kan, lumayan ya, lumayan. Nih, pegang ya, saya mau ke dalam ya. Nih, pegang duit, tolol lu. Pegang duit, kok gua disuruh megang mic. Nah, ya. Woi, woi. Ada apa, Bu? Tadi anak saya diajarin apa? Kejeblok. Apa? Tadi anak saya diajarin apa itu? Orang saya lagi ngepel disuruh ajarin nyanyi. Ya udah saya ajarin nyanyi. Nggak bagus Inem buat pertumbuhan anak saya. Hei, Inam. Kalau majikan lagi ngomong ditinggalin. Ya. Nam. Habis pala gua dikusrukin. Sini, sini, sini. Ya. Nggak boleh itu. Nggak baik buat pertumbuhan anak saya itu. Anak saya kan masih sekolah. Iya. Masih SMP. Kenapa dia diajarin nyanyi-nyanyi? Dia yang ngajakin saya. Bohong! Bohong! Tolol bego lu. Bego. Bego, emang bego, dia mah bego. Berani mampusin anak majikan? Enggak. Waduh, lihat tuh. Balak tuh, lihat tuh. Itu barusan Sapuin diambak-ambak. apa? Saya miara Inem bukannya buat joget-joget, bukannya ngajarin anak saya nggak bener. Di sini suruhnya kerja. Apa yang beres ini pasti pada lantai pada kotor? Oh, bocah tadi no ngebalak gitu pada main Oh dibilangin, ngebalikin melulu. Eh, kagak dibalik. Eh, kok galakan dia? Nah, kalau papi saya pulang, bagaimana? Hah? Kalau papi saya pulang, saya aduin. Aduh, ini kagak takut. Oh berani? Kagak. Papi! Ini. Eh, orang kaya pantes manggil apa juga. Orang kaya boleh ngepet. Eh, sembarangan. Kata siapa saya boleh ngepet? Lah ono di Sungai Tahang lu ngepet. Sembarangan. Di Sungai Tahang bukannya ngepet. Habis apa itu namanya? Ngejablay. Oh, ngejablay. Iya, saya bekas pensiunan jablay. Oh, kepala. Iya, kepala germonya. Oh, pantes masih Nah, kan. iya nah dipungut sama papi, dikawin. Oh, nikah enggak lu? Atuh nikah, Nep. Ya nikahnya bagus. Nah, papi saya udah kayak bau nih. Papi, diam. Kalau orang ngomong, papi tuh, papi saya ganteng. Waduh, kumisnya. Eh, Inam. Ya Allah. Dulu. Papi kok papi mau yang dipeluk kami yang beginian sih, papi depan mami. Mami cemburu. Cemburu dong. Ya Allah. Emang mami kurang semok? Kurang Pantat. montok? Wah. Oh. Ih, langsung. Papi nafsu apa yang begitu? Ya. Apa saya kurang goyang? Ya. Jawab papi. Pakai dipeluk. Wah, kemarin dipakai goyangnya kurang. Itu lagi capek papi. Ya. Tuh lihat tuh berani Bujang. tuh. Ini namanya Bujang ya? Baji. Oh, Baji. Oh, ada namanya siapa? Inem. Inem. Iya. Nem. Sekarang kerjaan di rumah kan udah habis. Bangunan bapak di sono belum digempur. Besok gempurin WC ya di bangunan ya, bandara. Udah digusur, tinggal ngegempurin doang. Papi. Inem kerja ya. Papi Inem suruh gempurin WC. Gempurin WC, WC-nya belum digempurin ya. Ya. Nih ngomong-ngomong anak kita mana? Panggil, panggil. Yang Anak pertama, panggil. yang kedua Ya, mana itu? udah panggil, panggil. Neng. Ada. Siapa? Oh. Udah tua mah Bu, wajar. Wajar udah tua mah. Wajar, Iya, jangan, iya panas, kan. panas. Kan dari muda dia kerja di mari. Waduh. Oh, mana empok? Empoknya mana? Polo mana, polo. Mana empoknya? Empoknya, ah. Panggil. Jangan di dalam aja. Coba anak kita ya. Iya. Tapi pengen ngopi emang. Ya, Bapak kan baru nyampe tadi Oh, jam iya. 10. Papi Ya. bagaimana dengan urusan bisnisnya Papi? Bisnis melancar, Bu. Alhamdulillah. Iya, lancar. Kemarin gak yang 1.500 udah diukur. Tuh. Ngapa Nong? Apa sih Mak? Ngapa kok manggil Mas sih? Kan orang kaya manggilnya. Ya Allah. Yarim biar mati Amel. sama lagunya. Waduh, Ntar mama. kalau bujang mati lu gimana? Mama manggil mama jangan di mama. Woi perasaan gue punya bujang begini jasa. Loncong aja bu. Ih, ini mama, jangan di mama lu lelak kayak udah. Udah. Udah, Bapak pengen ngopi. Tuh, Ya, papa iya. pengen ngopi Kopi katanya. dulu ya. Kopi ya. Ah. Ya. Bujang sini kopi dulu ya. Oh iya. Oh, iya. Papa pakai lupa sama Sampai lupa. keamanan. Udah 3 tahun baru naik ke panggung Ah, lagi. bener. Aduh, kodok. Coba. Coba mana nih ngomong centengnya. Gaji mah pengen Iya, ditaikin, kerjanya telat mulu datangnya. Tuh, dengan mana? Wah, ya. Aduh, lu, kagak sakit. Lu. Iya nyelocong emang encek ditabok. Udah, siapa yang masuk siapa? Oh, centeng di agi erep-erep. Ceng, apa? Alhamdulillah Pak Centeng lagi saya Arab-Arab. Iya. Aduh, Teng. Aduh. Amel. Waduh. Ya, barangnya gede ya. Kecil mah jelek jasa ini dia. Udah gede barangnya gede. Dulu kecil ya, Teng. Ya, sekarang barangnya gede. Iya. Pak Centeng. Ini iya, majikan. Sebelumnya saya maaf, beribu-ribu maaf, lambat atas kedatangan saya. Bukannya saya lalai dalam tugas, bukannya saya lalai dalam pekerjaan. Berhubung saya di kampung sangat sibuk sekali, majikan. Oh, banyak kondangan kali ya, Centeng ya. Iya. Jadi ngomong-ngomong aman nih semenjak saya tinggal. Semenjak Centeng tinggal. Iya. Tuh di belakang rumah tempayan pecah aja nggak ada yang mau. Oh, iya. Berarti kampung kita aman. Aman. Tadi bilang kalau selama saya masih kerja sama tempat majikan, jangan lagi berupa uang. Jarum patah aja nggak ada yang mau ngambil majikan. Saya percaya sama Bang Centeng. Iya. Sekarang Pak Centeng begini. Iya. Karena kita belum ngopi. Iya. Pak Centeng belum ngopi. Emang jelas-jelas ngopi. Ayo, ayo ngopi dulu dah. Iya. Udah kopi apa ya gue malah? Oh iya kopi. Ya, udah. Ayo Bang, saya mau ngasih bujangnya majikan saya nih kopi. Ya. Ayo dah. Ayo Centeng, ngopi Centeng. Bibir merah, bajunya merah, kain merah, lendang merah, segala merah. Dibawa pulang abang Ecip, tanda suka. Itu dia tuan rumah yang ku sayang. Aduh simpulmu, aduh manisnya. Dia senti beri kedua, berseri-seri tanda suka. Hanya merah, segala merah. Dia saya yang ku suka. Pak Mandar, ayah lupa namanya. Bang Maanan, alah, Abang Maanan masih muda aja ya. Abang Maanan, ayah digoyang. Bibir merah, bajunya merah, kain merah, selendang merah, segala merah. Dibawa pulang, Buat Mandar mana? Itu dia nona yang berstambul dua. Iya. Senyum simpulmu, aduh manisnya. Rambut ikal menghias bunga berseri-seri tanda suka. Hanya merah, oh bajunya merah. Iya buat Mandar mana? Kain merah, Ada 5 tahun kali. merah, segala merah. Ya, terima kasih ya Pak Mandar mana. Ya udah. Tuh Mandar Ah, iya. mana? Mana Pak Centeng? Ayo Pak Centeng. Iya, Pak Centeng. Waduh, yang masak siapa? Cap apa? Cap kuda. Ya Allah, masa kopi cap kuda? Mau marah ya dia. Pak Centeng, sekarang begini, ngopi ya udah. Coba nih tanya istri saya mau kemana? Oh ya. Tanya mau kemana? Iya, saya kan apa kata juragan mau kemana yang ibu ini? Ama Mau jalan-jalan? Mau belanja? Apa yang mau dibeli? Baju. Oke. Oh, be. Astaga, saya pakai Iya. remote. Ya Oh Allah. jadi majikan sekeluarga mau jalan-jalan, Mau jalan-jalan. mau beli alat-alat ini buat belajar. Ayo Pak Centeng. Silakan. Iya. Kita jalan-jalan. Ah. Coba minum mobil keluarin. Keluarin mobil. Mau jalan. Oh, Nem, nggak jadi, Nem. Nem. Nem nggak jadi Nem. Gue mobil masih ini macet ya. Ya, ayo. Silakan majikan. Kalau Ya. kapan mau berangkat jalan-jalan beserta keluarga, nanti saya kawal di belakang. Ya, ayo, ayo Bu. Ya, silakan. Ayo, Ayo. jalan. Ayo, ayo dah. Iya. Saya seorang sebagai keamanan. Saya punya majikan mau pergi jalan-jalan beserta keluarga. Mau tidak mau saya sangat khawatir karena dia membawa uang begitu banyak. Baik, saya kawal saya punya majikan. Aduh sayang, layang-layang terbang melayang, layang-layang terbang melayang Bang Ebong jatuh di kongsi di gambar wayang. Buat Bapak Ci. Aduh Bapak Lurah Mas Kota, layang-layang, aduh sayang. Layang-layang terbang melayang. Jatuh di kongsi Bang Acip, tergambar wayang Bang Acip. Siapa bilang tidak disayang? Anak satu sama tawayang. Gua kawal dari belakang. Bang Marsan, Bang Acip. Aduh, bagaimana? Aduh sayang. Bagaimana ku tidak lidi? Ya kalau lidinya patah. Ayo, jangan sampai kehilangan jejak. Kalau memang lidinya patah, aduh sayang di dalam dulang. Buat Bang Acik selaku Bapak Hajat. Aduh Bang Somad, siapa bilang? Aduh sayang. Siapa bilang Bapak Haji Ali Bewok tidak disayang? Bang Masan, Ini mau kemana? anak satu mata wayang. Ayo, jangan sampai ke. Saya tarik putus talinya Bang Haji. Saya cari yang main hati budinya. Terang bulan sorotnya biru. Oh, oh. Terang bulan sorotnya biru, sarang tawon di samping rumah. Di ruang, gajah di ruang. Gajah mati di tanduk kambing. Di ruang ada gajah di ruang. Gajah mati di tanduk kambing. Mau dibuang rasanya sayang. Sudahlah jadi si darah daging. Banyak minat di Kalang Serang. Rame-rame berturut mandi. Tidaklah enak di kampung orang. Tidaklah sama kampung sendiri. Ombe, ombe. Kenapa di laut tidur? Ibu. Begini rasanya Bang Acit, beginilah yang rasanya. Saya bilang kenapa di waktu tidur. Bagaimana Bang Acit rasa-rasanya? Bagaimana rasa-rasanya? Rasanya lupa di waktu tidur. Ya Allah, Pak Jendeng. Dari mana Pak Jendeng? Meninggal udah. Ya Allah. Itu juga kita udah gedor 7 kali. Enteng. Aduh. Nih bawa nih ke sana. Pejendeng. Andai kata Pejendeng masih bisa mengalahkan orang ini Pejendeng. Belum, uang belum diambil. Masih aman. Udah Pejendeng. Ya. Aduh, Pejendeng. Masuk majikan. Ini urusan saya. Neng, Bu, masuk Bu, ya. Mau kemana lo? Gua ya keamanan yang nggak berani megang lo. Lo orang lain berani megang. Gua dulu mestinya main megang. Iya. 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 Iya deh. Nggak apa-apa, Cok, sama cewek mah nggak apa-apa. Iya. Sobat. Iya. Gua tanya lu. Iya, silakan. Siapa lu? Oh, saudara mau menanyakan terhadap saya. Betul. Nama saya enggak 2, enggak 3, melainkan 1, Sumo anak Serang Banten. Ada apa? Sumo. Iya. Kenapa lu menghalangi gua punya perbuatan? Oh, jadi saudara menanya mengapa menghalangi saya, saudara punya perbuatan? Betul. Sebelum saya jawab, saudara siapa tanya siapa saudara punya nama? Oh, si Bundar. Si Bundar yang ini? Iya. Ucok yang ini? Hah? Si Jekok. Bundar. Iya. Tadi lu menanyakan mengapa gua ikut campur atau menghalangi atas niat tujuan lu. Betul. Lu belum tahu siapa yang lu siksa. Yang jelas gua kagak tahu yang gua siksa itu. Yang lu siksa itu adalah gua punya majikan. Ai, mati Oh, apa lu? Iya. Gua nggak sangka. Mau apa lu? Baru tahu lu? Sumo. Iya. Sebelum darah gua naik. Silakan. Lebih baik lu mundur, Sumo. Oh, jadi sebelum darah lu naik, gua suruh mundur dari hadapan lu. Iya. Uang majikan gua lu mau bawa. Mundur. Iya. Gua seorang keamanan. Ini lagi yang lu siksa adalah gua majikan. Kalau kapan gua mundur, meninggalkan majikan gua begitu saja, malunya bagi diri gua, malu juga atas keluarga gua. Kok si Sumo seorang keamanan, majikannya diganggu, kok diam begitu saja? Mau naruh muka di mana gua, Dar? Hah? Sumo. Iya. Jadi lu mau bertahan? Ya jelas majikan gua. Jelas. Iya. Naik gula libeko ngambil praktis selapati. Iya. Kalau memang centeng merasa jago, bergerak ini hari mati. Kalau merasa gua jago, bergerak gua bodoh mati. Der. Si Sumo anak Logor Wetan. Kalau jalan jauh ke depan, dekat ke belakang. Lu ngomong ini malam zaman bikin kelewatan di hadapan Sumo. Sumo pas mati lu gua pasukin ke kurung batang. Lebih baik lu batalkan niat tujuan lu untuk mengganggu gua punya majikan. Gua masukin ke kurung batang, haram jadah. Mau apa lu? Iya. Mau apa? Manggil gua. Iya. Gue cincin dari Ciwalu. Iya. Gua punya cincin bakal nyelap di mata lu nih. Oh, cincin lu. Der. Lu pantun, gua juga pantun. Der, ngambil keromong di Kalimati, ngambil kerak di Selepeti. Lu ngomong di hadapan si Sumo harus hati-hati. Lu bergerak satu persatu pasti gua bunuh mati. Apa? Gua sudah katakan demi membela majikan gua, walaupun gua hancur racak menjadi debu berkeping-keping, gua punya badan gak bakal mundur meninggalkan majikan gua. Gak bakal mundur. Jelas dong. Silakan lu barang. centeng yang jatuh. Rupanya lu setan kali lu. Makan pengen gua duluan, gua duluan. Udah. Ayo, Cok. Mana orangnya? Jangan sampai ngaso. Panggil. Wah, ya. Laganya mah ganas. Betul. Sayang disayang malam petiti gandarianya. Alang-alang betiti balang. Sayang disayang balang betiti gandarianya. Saya cari seputar alang. Saya cari seputar alang baru ketemu ini dianya. Jali-jali ini lagunya. Jali-jali ini lagunya. Kalau matanya jeli Bang Acip siapa namanya? Pukul gambang suara piano. Sayang disayang cabutlah rumput tanah-tanahnya. Ai. Emang lu tadi belum mandi? Wah, ini malam torek dingin. Ya elah, saking pada empo gua lu. Minum ya, makasih ya. Bang Jago, numpang parkir dulu dikit ya. Kita panggilan buat para pengejek. Tolong bawain air ke atas panggung. Aus nih. Weh, si Minul gua keselak. Lanjut Bang, lanjut. Gua keselak beneran ini mah torek. Cok. Ngap-ngapan amat lu, Cok. Ai. Sial, ngerjain gua lu. Bener. Iya. Gua sudah katakan kepada lu orang. Lebih baik lu jangan ganggu gua punya majikan. Karena majikan gua nih tujuannya mau pergi belanja. Lebih baik lu pada mundur. Teratur dari hadapan gua. Bawa kawan-kawan lu. Eh, Kai. Iya. Daripada gua ketimbang mundur lebih baik gua maju. Dikarenakan gua butuh uang. Ini hari. Daripada lu mundur lebih baik lu maju. Mau ngambil uang yang ada di tangan majikan gua. Der, boleh saja lu ambil uang yang ada di tangan majikan gua. Kalau lu sudah bisa ngejatuhin gua, silakan lu ambil. Silakan lu. Ai. Bagaimana Ceng? Ya Allah. Bajendang. Ya Allah. Bajendang. Ya Allah. Ya, ini duit kita udah diambil belum, Bajendang? Ya. Sekarang begini. Gimana? Hah? Uangnya udah ada di tangan kita. Udah ada di Iya. si Ceklok. Kita tinggalin. Kita tinggalin. Ayo, jangan sampai anak polisi. Ayo, jangan pada teriak. Ya Allah. Ya Allah. Ampun. Maling! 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 Bagaimana, Bajendang? Majikan, saya mohon maaf, beribu-ribu maaf, saya juga sudah cukup membela majikan. Berhubung ini seorang penjahat terlalu banyak, saya hanya seorang diri. Nggak mungkin saya mampu untuk menghadapinya majikan. Ya udah. Yang penting begini aja. Masalah uang diambil sama orang tersebut, yang penting kita nggak usah dipikirin. Yang penting majikan, anak majikan, dan istri majikan selamat, ya. Ya udah Bajendeng. Uang mah gampang dicari, majikan kan ada orang kaya. Ya udah. Ya. Duit mah udah biarin. Biarin, ya. Duit saya masih banyak. Iya. Duit saya masih banyak. Ayo udah kita pulang, Pulang aja, pulang aja. Udah kita nggak usah belanja Pulang aja, nih. Ya, Ya, udah. saya kawal di belakang. Ya Allah. Ya, baiklah. Kita harus beli lagi Saya besok. akan balik pulang.